Now. Stop talking now, my love. This girdle wey I tie no be here o. I'll bear am small. I'll bear am small. The girdle no be small. Please help me to connect this phone with a speaker. You hear me, please? Help me to connect this phone with speaker. You hear me? The music, this one. Hello, guys. Good afternoon. Good afternoon, my lovely people. How you all doing? All the cockroach. Connect it with speaker for me and give me the phone. All the cockroach I tell you today, I'm going to block. Anybody wey just comment here, I go block. My fans don give me go ahead, make I dey block. You understand? My fans don give me go ahead, make I dey block. I reduce this time. My people, they no let me rest with call since so, my people. They no let me rest with call, my lovely people. They no let me rest. I be like this side go for fine pass. E dey okay like this, sha. They no let me rest with call since. They no let me rest. My people, more let me share this video. You understand? They no let me rest with call since. More let me share this video. As una share, God go bless una. I will really appreciate it, please. I need you guys to share this video. Una come hear latest update. They no let me rest with call since. So tey I come dey cut some throway because I don't know why they dey call me. I don't know why they dey call me since then wey they dey do their own. Now wey me wan resume, I resume very late. Why una come dey call me? My people, hey God. I no be bad person. I for record some people. I no be bad person. I for record some people, my lovely people. I no be bad person. I never wicked the way they wicked. If not, I for record many come dey play for una. I no wicked like Monica the winch, the down one of social media, the one sugu sugu. I no wicked like you. I no wicked like Lolekia Ohundan. Ogboma Yese one on social media. I no wicked like una. You say I go look. Abeg, my lovers no dey insult me. Na only Lolekia and the puppies na dey insult me. Make I correct you because you say if you block, you lose viewer. No, I no dey lose viewer. You no come here because the last video wey I first do today, I just do that video. I come say I no go block anybody. If you see the way they come take dey insult theirself, and my followers, my lovers, they will never insult me like that. My lovers, my followers, they will never insult me like that. So I'm not a wicked person. I'm not a bad person. I for record people call. Me, I no know why they dey call me now. Since then, wey I quiet. Wey Atuari no sleep yesterday night. This early in the night, he no sleep. Mona share the video. Mona share the video. Mona share the video. Mona come hear latest update. Mona share the video. If to say me I record. Hey God. I wish say me I record then. Social media omo wey be. But I say I no go record anybody. You understand? Continue, mona dey send people dey come for me. Mona continue to dey send people come for me. Mona continue to dey send people come for me o. Mona continue. You understand? Mona continue to dey send people come for me. Mona continue. Mona no rest. Thank you all so much, all my lovers. I really appreciate you guys' support. I know where you hear or say. Mona dey send person come for me. Mona continue. Go and check now this in the rig. Mona continue to dey send message for me o. Mona dey send people. Egenaya Yore, oh, where Donimose. Please, guys, share the video. Kevin Laonu Osime. Ẹyí fi ọ sí mẹ́ o. Nọgbọ́n máa kẹ́fìn ojúwe pé nọ́kẹ́ máa máa. So kó parí next post. Make you. It was good. Laonu ẹyí fi ọ sí mẹ́. Ẹyí fi ọ sí mẹ́ o. Nọgbọ́n máa kẹ́fìn ojúwe pé nọ́kẹ́ máa máa. So kó parí náà rẹ fẹ́ yí mẹ́ o kéèké. Odiwe pe no ose me. Share the video. Odiwe pe no ke ma o ma o, ibi apon o. Odiwe gbogie mama. Thank you so much, Florence. Thank you. Monica Puppies, Lolo Puppies, you are going to be blocked. I want people who love me, who understand me, who know how social media work, make dem dey watch me. Make dem dey watch me. Make that two people wey be say the whole social media that they don, na me come just bad pass. Igbo wa mo you, wetin I do? Make we, any bad comments, I go block you. I'll block you. Now, no say na me dey run am, na so I take do am for Esther Talk Show. So I go block am. I go block una. I just make I leave una today, but for wetin I gain inside, I no gain anything. Let me stand up and dance. Who remove, who cover the door? Go and remove. See wetin I use o. I use this thing take tie my waist. I use this thing take tie my waist. Ọ̀pá náà ẹ fẹ́ ilẹ̀ òkè òkè. Please guys, share the video. Now make my belle come here like this. I need to tie am. Why you dey put red there? Me I block this person wey dey put red there. Me I block this person. You no bow me. Please, my lovely people, put love and like for me. If you are here for me, please support me. And God will support you. I want to block person now. If you are no, let me pull up and like, my lovely people. Please, guys, give me star too, please. Ọ̀sẹ̀ ẹ̀yin fi ọ̀sẹ̀ rẹ̀ o. Lọ́gbọ́n máa kẹ́fẹ́ ojú ìwé pé náà kí máa. Why you run now? Why you run? Why you running? Eh? You can send me star, guys. Thank you. God bless you all. Oti iwe pe no wo sere. Oti iwe pe no. Oti iwe pe no ke ma ma o. Ibi apon o. Lanu we ifie osere. Ẹyin fi ẹwà ṣe mẹ́ o. Nọ́pọ̀ wọn kẹfẹ́ kó tí ìwé pé náà gé máa wà. So kọ́kọ́ yìí nù. God bless you. God bless you, my sister. Any Lolekia puppies, Monekia puppies, you're out of here. You don see start to dey put your red head again o. Omo Amujo, make I see your comment, make I block you out of here. Be happy, my lady. Nobody can. I'm happy o. I'm so happy. I'm so excited. Victor, thank you so much. Please, wanna give me star o. Thank you so much. Thank you for the 100 star. Mike, thank you so much, Mike. Thank you. Yeah, if you say oh, no go wa kefe odi we. Mona pull up my life for me. I tie this thing, waist trainer. That one wey dem dey tie put for belle. See am, this one. Now tie. No worry, I need an sport. How do that? Hey, oh, thank you for the star. God bless you. Thank you so much. Please, guys, don't mind the red head. Na Loleke and the people. But make them comment, make I block them. Thank you, thank you, thank you. Good afternoon to you. Good afternoon, Ade. Elizabeth, thank you for the star. Thank you so much. God bless you. God bless you all. Thank you. Odi Iwegbe no. Share the video, guys. Share the video. We get updates. Thank you. Put thumbs up if you are watching from YouTube. Thank you for the star. Thank you. Thank you. You can also super chat me. Thank you. Odi Iwegbe no gboma kefe. Odi Iwegbe no o wo se me. Odi Iwegbe no gboma kefe. Odi Iwegbe no o wo se me. Share the video, guys. Support your girl. I need your support. Thank you. Florence Osifo, thank you. Make dem just dey comment, me I just dey block them. Thank you so much for the Elizabeth Sabo Adebawe. Iwegbe no gboma kefe. Iwegbe no o wo se me. Odi Iwegbe no gboma kefe. Iwegbe no o wo se me. You wey you dey body shame me, say I no fit reduce. Iwegbe no o wo se me. Lolekia wey dey body shame me. Lolekia, Monekia. You know what say me. Odi Iwegbe no gboma kefe. Odi Iwegbe no o wo se me. Odi Iwegbe. You wey dey body shame me, don't worry. Odi Iwegbe wo gboma kefe. Odi Iwegbe no o wo se me. Odi Iwegbe no gboma kefe. Odi Iwegbe no o wo se me. Lovette, my love, mona dey put love and like for me, please. If you know you are here for me, they say na only two viewer now I get. Na only three viewer now I get. I no get who dey support me. Na God na dey bring people to come support person for this life. Na God na dey bring somebody make come dey support person. You understand? Since una say na only two people, God go bring people wey go support me. Una bully me, una bully my husband, una bully my mother. Una bully, una do a lot of things, una body shame me. But I will promise you, I'm going to work hard and get back myself to fit. If e take me to dey eat salad like goat, I go eat salad. I will get back to my feet. Nika mugwagwe ekeni me na mose wawe. Me wear me for fire, una dey learn. Ask people wey know me for Nigeria now. To say no be marriage. So you come marry, you come sit down, you dey say gbewe do. To say no be pikin. You dey mad? Eh? Una dey mad? I go eat salad like goat. Ya gari salad. Salad hia e ya ga ri we na go. E wa no e we no ri salad. No gbe ma kefe, odi we go ge ma me, my sister. No gbe ma kefe. No ve gie me. No ve ye mo mo ve ya gie me. No ve ye mo mo ve ya gie me. Wa to gu me gboru e. Wa to gu me gboru e. Can you imagine? Dem just dey write o. Lolekia and the gang. Hey, hey. Wa to gu me celebrate twins me. You see shape? Lolekia. Lolekia, I no put nyash o. I no put nyash. I no dey wear nyash. I no dey wear nyash. If to say no be the kind marry Benin traditional man wey marry me, my dressing na for the see am. But na traditional Benin man, no be everything dey let me do. I dey respect am well well. People wey know us know say I dey respect am. If not, I will show my body. Monekia, you bring your body come out without no filter. You bring your body come outside without no filter. Without no filter. Lolekia, you bring your body come out without no filter. No we challenge. Mo challenge. Why I mean that way? Mo fit dance finish for this song. Ukwo we na agbo o, ewukwo o, na emi na ewukwe o, ewo ke fa e. Share the video, guys. Put love and like. Share the video. We'll soon start. Mo reach 500 and mo start. Mo fire down. Wait. Pull up a like, guys. Oh. Because I say I tell them make dem not comment. Yes, say I'll block them. I go block them now. Now I make them dey put red head. Comment, make I block you. Make I block you. We na gbon o, ewukwo o, ani na uwe o, ewo ke ba e. Share the video, guys. Adere se we wo. Adere se we wo. Adere se we wo. Awe ye wo. Out of all this red head wey you dey put now, na only one go stay. Eh, wetin you dey do for here? Make you comot na. Mona, pull love and like for me, my lovely people. Awuko o, gani na uwe o. Ero ma. It's time for me to. Hey, oh, thank you. Somebody give me 200 star. Tracy, thank you so much. God go bless you, Tracy. Thank you so much, Tracy. Thank you for the star. Thank you. Agbon ma fi were e. Agbon o. Ewuko o. Àìrìn náà wúwẹ́ o. Ẹgbẹ́ òkè báyé. Thank you, guys. Thank you for the stars. Thank you. Thank you. Please share the video. Invite people. Please. Make I first by myself share am. Don't forget. Make I by myself share am. Please. Share the video. Share the video. Share the video. Make I share am by myself first. Yo. Share the video, guys. Kore na agbo o, ewuko o, àmì na ewuwe o, ewo ke baye. I will block you. I go block you. This goat. Let's go. No, my baby, oh, no, ya kaka ba wa da me. Ẹ gbọ́ yín, Yorùbá kà sí ẹ máa gbọ́ yín o. Sí ẹ máa gbọ́ yín o. I dey block today o. I dey block o. Ọ̀rẹ́ kankan bọ́ wá já mi. I dey block. I no wan take any nonsense again today. I dey block today. I no wan take any nonsense. N'ụbọka si ene m akpọghị. See this ewe, this lady, why you dey put red head? Why? Mama, you Why? want chewing gum? Wetin you dey find? Me no Mama, you better want pass you. chewing gum? You wey you dey call, Mama, dey put red head dey insult me. Me mama so where? Mama, you want chewing Abeg, no gum? put red head. Mama, If you you no want like chewing me, go abeg. I use God take beg you. Chewing I don gum. need sit down later. If you no like me, comot. Let people wey like me, this woman, I use God beg you. Julius Austin, go away from this platform. I go block you, you no fit enter here again o. La go go, just avoid me, I will comot for where I dey. You no like me, no be juju be that. What worry away? I don tell you o, comot for here, I use God take beg you. Me, I still show una another person wey still dey put red head. My lovers, una go check them out because I don tire. Eh? If you don't like it, don't worry, go. Don't dey put red head, dey distract me. Make I still show una another person wey dey put red head again. Julie Austin. Wetin dey call you? Adesuwa. Adesuwa, stop o. Adesuwa, stop to dey put red head. See your fake account. If you don't like me, go away, please. I dey block o. I dey block. No, na nothing say I no tell una. I go block you. Facebook say if you no like person, you go block the person. See am. See am, na fake account. The me I fit your block this Victor. Victor, you are blocked. Na only one person now wan block out of these three people now. So behave yourself. I use God take beg you. Amen. No, people will congratulate me. Oh. People will congratulate you too. Awuko o, I na uwe o, ewo keva e. Share the video, guys. Share the video. Share the video for me as you do, God will bless you. Yaro la yoro, era we do ma neni ya gaga o. Esther, good morning, Diamond Jasper. Good morning, good morning. Yeah, I'm fine. Oh, Pauna uwe o, ewo keva e. Good morning. Abeg, if you no fit wait, abeg comot for here. If you no fit wait, comot for here, abeg. Na only my lovers. I know Esther for Nigeria that year. God bless you. Una know me na. Una know me. All of una wey dey body shame me o. When una dey laugh with anything wey una take laugh, God go judge una. Eh? Please, guys, share the video. But one thing be say I love myself. Ese nume, tete kume mufwa o. Ma miami we, owa o. Ima miami we, ome owa o. Wa wese ute, wa wese ute o. Share the video, guys. Anybody wey don write any comment, you are blocked. I'll block you because of I dey wait to block you since this Ivie Frank. I dey wait to block you. I'll block you today. I dey wait to block you because you be devil. Now Ogun na go come out you. I'll block you. Go use another fake account take on you, yeah? Wetin important say I don block you. Lawyer Kaka power down. Your boka sene wa gbomi. I love you all too. I love you all. Please be showing me love, guys. I need you guys' love. Thank you. Thank you. I appreciate you all. I love you all. So, my lovely people, please, guys, share the video, guys. Be like say I go that side, make I for on fan o. I'll go that side, make I for on fan. Kelsey, you need to go and bring the fan for me, please. Purity, plug the fan for me, yeah, my love. Plug the fan for me. You hear me? Ma? Plug the fan, bring it. I'm sweating. Awuko o, àmì náà wẹ̀ o, ẹ wo gé báyé. I'm sweating o. Mona, pull up and like o. Yoruba can say, "I never go." Give me that phone. Turn it to me now. You raise it up so that we meet me. Raise it up. So, Paka say, "I never go." Eba ni buma ebe o. No ya kaka bo wa ta me. Lolo, Yoruba can say, "Ẹ má gbọ̀n hin." Monekia. Yoruba can say, "I never go o." Yoruba can say, "I never go." Eba ni buma ebe o. No ya kaka bo wa ta me. Mona, share the video, my lovely people. Awuko o, àmì náà wẹ̀ o. Ẹ wo gé báyìí. Give me that phone, my love. Give me that phone. You go and bring water for me, a cup, my love. Okay? Give me that phone. Awuko o, àmì náà wẹ̀ o. Ẹ wo gé báyìí. Na blocking o. Eh? Na blocking today. This morning I do video. I no block anybody. If you see the insult, Monikia and Lolekia, yana gbina, yana so, ugo me na la yagbe. Now that, Mercy Bolo, Anu Ajose. Mona dey insult two of them. Mona no insult me. Mona no insult me. Mona dey insult them. Abeg, I no go take and go block you. Anu Ajose, na e cause all this nonsense. Hey, hey, una no dey get wetin I dey feel. Sugare o. Una don dey understand me. Na the last music be this one. So all this music wey my husband select for me, so they get meaning for inside all this music. Meaning dey inside. Na my journey for social media. No my else o. Na already obvious o. Eru do. Ah, sugare. Eru. Thank you, Caro White Boy. Stand with me. E don tey, I too calm for this social media. I too calm. Calmness no dey pay. Calmness, the people wey no reach your slippers, they come dey use you. They come think say you dey fear them. But you be one make peace reign. Na because of peace na be want, but they no want am like that. They no want am like that. The wickedness is too much. The evil they do is too much, my people. No be say I no sabi talk o. No be say I no sabi talk. I sabi talk, but I was just avoiding for peace to reign for where. Thank you. Give me water. I need water o. Ni me na ya morion. Eh? Lolo na mumu. Yes. Yes, so Monica na mumu. Mona dey write am there. Why una dey insult me? Wetin I do una? I know say na Lolekia and Monica dey do am o. That's why I say I go block them today. I go block all their fake accounts. If you love my foundation, you love my makeup, order your own. I dey sell the foundation. I tell una, mona order una foundation. Mona for look good like me. Hey, oh, thank you for the star. Thank you so much, guys. Thank you so much. Thank you. Good afternoon, Tracy. Thank you so much. Thank you, my lovely people. Thank you, thank you, thank you. God will continue to bless you all in Jesus' name. Thank you for your support. Thank you, everybody. Oh, wow, me not standing. No, wow. Wa be me no be ri yo bo no wa. Give me cup. I don't want to be drinking with mouth. Me, I first drink water. All this music wey my husband select for me so, all of them get meaning. Baby, why you always so? La la where you soon. Wagero yesun. Imi egbe na social media now. I don too see. Ah, if I no come talk now, na my mother oh, wey dem come bully. Na that one I just make me just say no. Esther, you need to also, if you no want talk, enter house. I need to tell myself by myself with my head. Esther, if you no want talk, enter house, abeg. Esther, if you no want talk, enter house. If you no want talk, enter house. You want chewing gum? I don't want, I'm doing video. You understand? Na me come dey advise myself, say, Esther, if you no want talk, you talk, you die. You no talk, you die. Why I no just talk? Wey my fellow women wey no go fit carry one of my leg up, wey no go fit do me anything. Every time dem go dey form wetin dem no be. Wey dem no fit carry my leg, wetin na? Wagwan tuwu, wanagwan tuwu. Let me talk. Let me see how Facebook will just delete me, remove me. Let me see it. Let me see it. Sugare o. Any bad comment, I'm going to block you because I don't care about you. You also don't care about me. You know why you are here. You know why you are here. So you are here to insult yourself. So if you don't drop the comment, na so you dey block. Na so I dey block you. The video wey I no wan block, you fit dey comment. But the video wey I wan block, respect yourself, eh? Respect yourself. Lọgẹrọ Yesu o, nọmba osa o, lọgẹrọ Yesu, eru ohin, ẹbẹgẹgasẹ, ẹbẹgẹgasẹ o, osalọgbaga gewe. Kiotọ nọ gbẹvi, elọle kiave mọne kia, sa ọbọ hin ajuwa ya kiotọ nọ gbẹvi. Lọgẹrọ Yesu. Wẹ ma Osalobua, we are Yesu. No be juju be that. Lọgẹrọ Yesu o, no ma ron sa o. Lọgẹrọ Yesu, eru de wa hin, are Yesu ware. Eru. Come, I'll block you. You don tey wey you dey craze for this social media, this Facebook, today. I no dey take anything, abeg. Just comot if you don't like. Go. Yes o. Lọgẹrọ Yesu o, nọma osa. Lọgẹrọ Yesu, eru de nọ hin, Yesu ware o. Egbe nọ kpokpo, kpokpo viosa, ne mu ẹgha lele. Nọ kpokpo, nọ kpokpo. Nọ kpokpo, ne mu ẹgha lele. Ah, ne mu ẹgha lele. Ọkpele mẹ na, ne mu ẹgha lele. Topolo mena de mwega lele. Mwega lele o. Topolo mena de mwega lele. May I pin my number in case of if anybody like to contribute o, because my phone since, una wey dey call me since, I no record una, and I will never record anybody. I will only fight for myself, my mother, my husband. That is why I'm doing all this video. You understand? So if you no like wetin I dey do, comot. Because Lolo bully my mother. Monica bully my husband, bully me. You understand? Lolo bully my mother. So if you know that you don't like this video I'm doing, just please go. Another day you go come, because you will be blocked from this place today. I go put number, una wey dey call me since. If una know say wetin una dey call me for, say na good thing, say na better thing, make una still call come talk for live video. Because una know say na evil agenda na im make una dey call me, make I enter house, make my Facebook page dey sleep, make only una all dey make money, make una dey saga everybody, dey bully people mama, say una be Oduga, abi? Ah. If you know say you be good person now, call. Call for this video. Make you come advise me, make the whole world hear me and you. Make the whole world hear me and you. If you be good person, if you mean well for me, you be my friend o, you be my follower o, you be my viewer o, come now, make you come do am. Make I just block this person today. I don block this goat. I don block am. Go use another fake account take come. Because if you enter my video, na so so insult dey insult yourself. You understand? So make I pin my number, my lovely people. May all those avasa no gbe wey Monekia and Lolekia dey send, make e come tell Esther. Call Esther. Stop Esther. Make una call in now o. Make una take see the fake life wey dem dey live. I no wan follow dem live the fake life, dem no gree leave me o. I say I no want. I say I no want make I follow dem live the fake life. Dem no wan leave me. So you wey you dey call me since, dey talk say, "Esther, I love you o. Esther, I dey follow you o. I dey support you." My phone no gree rest. Sotey some of dem sef, I go pick their call. I no go dey listen, go just dey talk for ground. Some of them, dem go call me, I just open, I just put am for ground, go just dey talk. If you know you are advising me not to fight for my mother, if you know you are advising me not to fight for myself, if you know you are advising me not to fight for myself, please call in now. Come and give the advice, make the whole world, because I will never record you. I'm not wicked like una. I no dey wicked. Everything na una dey use take dey find money for social media. Every fly wey fly pass una, una go kill am. Una use am take find money. If you know say now, say wetin you dey talk, say you dey right, wey you take dey call me, say make I no fight for my mama, make I no fight for myself. Na so saga no fit me. Saga, okay, na Monekia, the adulterous woman, na saga fit, abi? Okay, na Lolekia, the Ogion wey dem swear for Nigeria, wey dem go dey use bitter leaf soup take dey do vaga. Na Lolekia wey us go dey use black soup take dey do vaga. Na him saga, na him fit, e no fit me, abi? My people, una see human being. Una see human being. Una see human being. My people, I will say I record am now. Because na evil na dey sell for social media. But some might be for good motive, while some is for evil motive. But I just decide not to record them and play it to the world, because una know why I no wan play am to the world. It might be say my lover dey inside. Because of too much evil, I no come know who be the lover for inside, who Monekia send come, or who Lolekia send come. I no come know. I no come fit differentiate them. Maybe I fit come go help, hurt who. Me, I remove this Joy. Me, I remove her, dey come. I don block Joy. Go use another fake account take come. You understand? So my people, so I no wan do that one. I just dey block them o. I no wan do that one. That is why I just say, if you know say you get one advice wey you wan give me, call him, please. Call him, please. So before I go send my message go give Rita Yemiomo TV. You understand? Abeg, call now. Call, my number dey here. Call now if you get advice wey you wan give me. They tell me say make I not talk. Because since then wey I dey, okay, may I still remove this one now? May I remove am? I don still block am. You understand? My lovely people, today na blocking, right? No be say I no tell una say I go block today. I don remove like how many people now. So my lovely people, if you know say you get advice, good one, wey you know say you wan give me, come give me now. You understand? No, if you know say you get bad, if you know say you get anything wey you wan advise me, say Esther, enter house, shut up, no fight for your mama. Esther, enter house, no talk your own, no talk where e dey pain you, where e dey sweet you, where e dey, you understand? Tell me na, call him there. If you no call him for this video, abeg no call him again. No call me again, abeg. Hello, my lovely sister. Ire live video. Maviro Koji. Maviro, Maviro. Ẹyin, na ya ji school se. O, we me da mi o, ke Rita ni mi ata, we me da mi o, eh. We ka do da mi o, eh, ni a, we ka do da mi o, ke Rita won. Unta, un susu. Un susu. Un susu. Ẹyin akhinve social media na. Rudigo no ma se mi ro pe yan agbe lagbon wa. Rudigo, ya ki ajun ki emi go. Egbe wa wo me. Owa khiyan ve, owa khiyan me ye Monica ve, lole ki egbe. Egbe ya wa wo me. For like some weeks now, me ma rule la, I'm on that page, me, but ma rule la. Yila already, oh. They told me, ni pàtàkì ni amuye, right? Na ya wo ke mu eru e. Ọmọ wa wa na ka bi ya ti e ko ya ta lo. Ya ta lo, de lo ke, wọ́n ni ẹ ti mu. Láwọn ọmọ náà ti ta, ẹ ti ta, ẹ mi ẹ wá ẹ̀wẹ̀ wọ́gẹ́. Wá ẹ̀wẹ̀ wọ́gẹ́, because again, ni ọgọ́ òkè àwa understand rẹ náà. Ẹ kẹ́kọ̀ọ́ máa gbọ́n, bẹ́ẹ̀ tó wọn yá ọ̀fẹ́ nìyí. Wà á gbé wọn yà lórí social media náà, ẹ mẹ́rin yà ó kíá. Ẹ mẹ́rin. Yeah, man, when they get to you, right, they will not make it in life. I think, you know, the way I get power, and they are jerry with Osalopo or Jack, or Jerry, Yes. Nothing can go tomorrow. But we're not, yeah, it's about working. Internet number, our off. I get me Facebook. I get me YouTube. Yes, when I got any. Egbe wa wo me, o ye me do ban the fake account. Mi a ke be ni ye ki e ma gbiyan e. Wa to he man on social media na. Most of them, all man make it, you know, when I will all be up here. Yes. But today, you know, to hear any ya wa sha wo. Gi no. Ememe no la ya gbe wo wa sha wo ni ya ma ya mi go ni e to ya aja yo ma gbe. Eh? Yes. Mama, can you cut my hair again? Ubege. Me ma we video, me we video na ya ta wo fe na rati, e arechi, e calling him. Me we video ni ya. You are telling the whole world wey Eddie Murphy is like this, Eddie Murphy is like that. Who cares? Yes. Yes. Okay. Ebo ni gbin already. Why return ebo ni, ebo ni gbin ne? It's not true. We are that way. Okay. Yes. Me wa we video. Me wa we video. Not a way. A Regina in a viewer. Eh, no get it. Eh, no get. Tana Regina hina. Ome mi ni o ma be isu ni ona we di mo fi o te ono ri a. Oda for we ni wa. Me wa beg ina we te. Ina we a plan work iwa na kina plan work. Yes. Eye ba. Yes. Yes. Eri ogwa no. Eze yo, mi a mi je ti me mu je. No ya bully iji me. Yes. Eze yin ai. Mete wi mi awe nene video we ga kota ne ya awe video yo. Ya awe video yo later. Take the word that you are deceiving. The word that you always talk on media, you always broadcast on the media. Who are going the whole world? But can be any we will tell. Today the Murphy Malai Kenya Ladian. There is one year load Ladian. Then they don't get ya work for the wrong what to I. We are we say Vani and Yakwe Kuche Vani. What my only now? A year Ladian very soon. Jesus. Eh? Vie ya Ladian, they no get la one chance. Thank you for the star. Thank you so much. Thank you for your support, guys. Thank you. Thank you. Can't you tell them what you are doing in the hotel? Sleeping with other people's wife. We are people. If you want to give, they will be giving this boy 1,000 euro, 500 euro. Oh yeah, we not set. A problem mi ro later mi awe video kan won. Later we say thank you. God bless you. Iya igwa fian. Ine ti e gbe gbo ye wa ma ye gwa fun. Ine ti e because I gwa fun. Ine ti e gbe gbe ge. Otion ma no ga. Hello, Ije. Ute ya agwa na afia na we ni zege yete we wuregbe. Okay, ma ba ye mi ma e problem mi awa explain mi ba. Okay, we see. So my lovely people, please share this video. If nobody call now for this live video, tell me say make I no fight for my mama, make I no fight for myself. If you no call now, you call me again after live video. My sister, na be say you no get shame. My brother, na be say you no get shame because Molekia and Lolekia dey use na dey do evil, different different plan. Na dem dey carry dey come. If I dey work before, but now you can see say Esther don too old. For this social media wey go dey listen to una, I no dey listen. I'm out here to fight for my mother. I'm out here to fight for myself. I will fight it till when I get tired, then I will rest. So, my lovely people, make una share this video. If you no call now for this live video, you no get the right to call me again. Make una pull over like wala wo wo. Make una pull over like. If you no call put for this live video now, you no get right to call me again o. Make una no talk say I no talk am o. Please, my lovely people, make una share this video for me. So, Rita Ayemiomo TV, my lovely sister, I appreciate you for the eye opening wey you give me. If I tell you say Monekia is still the penalty today, na that thing wey you tell me na e be dey use against me. You go go dey insult me for another platform. Me go come read there with my real account. I come still dey insult am back. You go come report my page. That is why they always dey laugh. They no go ever get money o. They no go ever get anything. They no go ever get anything. They no go ever get anything. Go come because you know where for dey attack us, wey we never know. Rita Ayemiomo TV, because of that thing wey you do, no matter wetin you go do, I no go quarrel with you. Because the video wey you do yesterday, you be wan offend me, but I forgive, I forget. Because Lolo fit play with Monica for 10 good years. 10 good years. You no see their fight since then, my sister. I know say you be person like me. If you don like person, you don get relationship, you wan use everything take build am. Na you wan dey take style take dey join Lolo that yesterday, my sister. No. No. Because of the love I have for you, please, please, if you know say that matter no go let you talk, put your rest. So of you to take side. Na the same thing wey you dey do so, na e cause me and Ketekia wey Ogun go kama im mama. Na the same thing na e cause me and Ketekia, which I will never do for anybody again. You understand? Na e cause quarrel between me and Ketekia Nogun Agberagbije. Na dey hear me so? Na the same thing wey you do so, because I never expected that Ketekia don dey already dey vex for Lolo say, ah, wetin you dey form for? Na you dem dey beat. Na we still dey help you. You come still dey form for us. So Ketekia don see that thing. Na Ketekia come use style, come dey say, ah, this, that wa gele na hivo. He come dey saga Lolo. Me come see am say, hey, no be this style. Ketekia no suppose to saga Lolo. I come do video. I disrespect Ketekia for that video wey I do because of this goat. Because of this goat called Lolo. This pit match so. This Hunda. Kate was trying to tell me say, Esther, no be so. I be mature woman of my own. Kate was trying to explain. I no gree. I say no, you no go insult Lolekia. Leave her. No be this time. She no hear, we come begin dey fight ourselves for no reason. But because I love you, because I love you, and the eye wey you open me for this Facebook, you tell me the basic thing wey Lolo, wey I fight for for how many years, wey Lolo no fit teach me, no fit tell me, no fit share me, no fit do me anything. I remember I carry my phone to call Lolo, say, "Ah, this Facebook dey give me stress so. How far? Wetin I go do?" He say, "Leave am like that, everything, leave am like that." He just drop phone from my hand. But you pick up your phone, you tell me say, "Esther, I know the problem wey your Facebook dey get. See wetin you go do. See wetin you no go do." That thing, I use it to respect you. You understand, my sister? I wake ya no one. I wake ya no one. Where to book where you know deep down your heart. You know deep down your heart. You know deep down your heart say wetin Lolikia do no good. Do you know say if na me and you, na this katakata, na meet for each other, you know say this matter no go reach like this. You know, because omo na bie wo wa we hin, no wa wo wa o hin. Ma je be Lolo no ya stay ye ogwo ma dia. Ugwe nwa wo wa. I know the way you will take do. You will try quench am, say, "Esther, I no know." If na me, I will say, "Abeg." I go call you, make sure say you forget everything. Na Lolo na offend me, na me still carry phone take call Lolo. Lolo, you dey craze. Ogo gbijua. Na me still carry phone take call am say, "Ah, which kind video? See wetin dem send for me." He say, "Na that one. Abeg, forget that thing." He drop the phone. Like, seriously? And the second one wey Lolo come still do again, my people. Somebody say Lolo enter inside messenger. Dey talk say no be Organic Mama you dey support. If you dey support Organic Mama, no dey call for Esther video again. No dey support Esther. You understand? Okay, as me come come out, come do that video, even if me insult you, you know say me don first dey vex because you no get manner of approach. Because of say you no get manner of approach. You understand? So my people, everybody was begging me, telling me, "Please rest, forget na Monica puppies, na this." I was reasoning it to forget about the matter. Do you know what this ungrateful ewedu? Una know wetin he do? He come outside. He no dey talk to all those ones. They no reach my class. They no reach my level. I just see the video. He just say, "Hey." When he ate gbe dini din. Ina kwolo we wuku dini. Eba we itu ata etu we ite le ehia. Omo akori ajo pe ni sue. Mana do a pepe we, pepe, pepe, according to Keteke anogun agbere agbije yo, gbeje be bejo. Now they hear me so, my lovely people. Mana pepe, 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 mana, me, especially Menoro. Na ati, mo na leave am. Na I start the live video. Why friend wan carry all the viewer? Why friend wan carry all the this one? Me na ya follow him, egbo ya mo bo. Me na ya follow. E page me na reduce. E Monica here if ya gbo yo te Monica na ga report. Monica na ga so. Monica na ga bully. E Monica na ga bully. Why start? You know? But a lot of come out that day. He don do that video finish. The next thing, Lolo start bullying me with my mother picture. Lolo, if you know you are not the one, if you know you are not the one, pack your children, come outside, I swear with your children, your life. Because na that one, na you specialize pass. Na you teach Monica how to bully people. He come sabi pass you. No be you. No be you. I don block this goat. It is say na the video, normal video wey I dey do. You understand? Any rubbish comment, I go block you. I don block this goat, Igbo goat wey dey comment here since. I don block that Igbo goat. I don block that Igbo goat wey dey comment since. I don block am because you no get. You understand? E come come out. I just dey block them. Una no worry. All Olekia, this thing, I dey remove am here since. You no really get. All Olekia comment, I dey remove am, I dey block Olekia fake accounts. You understand? My people. Na so wey be say o, because how to dey bully mama, dey bully sef. How market na, how your bully come reach? E say make I no fine. Say make I no do wetin I wan do. Na those days, that year, when I new start am, na e dey do something. Now, I just look am, block you, and una dey enjoy am, you with my haters there. I'll just say, una dey enjoy am, you with my haters. I'll block you. I block you with the nonsense wey you dey write. Everything. I for don even block Aproko Godfather, but I leave am because get why I leave am. You understand? My people, anything wey no dey give you joy, block am. Wey you no like. Loleke, if you start to dey bully my mother, Ogun go kama you. Wetin I dey call you? King, I will block you. The next comment here, you are out of fear. Me no be innocent children, no be mama born me. Mama still dey alive o. My mama still dey alive o. When Loleke dey bully me and my mother, you no tell her say I be innocent daughter of my mother. No be mama, my mama still dey alive o. My mama no, iye me ma fian kuwe ne, iye lolo fian kuwe gbo vi ohan. E Loleke ove ya fian kuwe buje ve iye re ni je ni. Now they hear me so, my lovely people. Una dey hear me so? Na so wey e be say somebody don write, "Rita want to use you to insult Monica." No, Rita don't want to use me to insult Monica. Na me dey insult. I no want dey insult. So, Rita, make I tell you, any video wey Monica own done one on social media, wey e do, e pain her well well. E no fit sleep yesterday night, Rita. Na me dey tell you o. Because e try so hard to convince me make I remove her comot for Lolo cause. Now I say, lie, lie, na two of the whom that here vacuum. But here, Apollo Mela, they have a social media now. Here, Apollo Mela, there. He try so hard to take make I remove her, make I no add her and join Lolo, make I beat Lolo alone. Now let's share the beat since then. You understand? Now I can't say no. So now I make Monica come come yesterday. She use me do page show. God bless you. Blessing. She use me do page show. She make my video go viral. She do a lot of things to me. What is that? Milkshake. Who do it? Me. I don't want. I don't want. Anything fat, I don't need it. It's not fat. I don't want. If I'm not hungry. It's meat and it's milk and this thing. Fanta. I don't want. With strawberry. Drink, drink. Me, I don't want. You understand? Mona, wait, make that time reach where I want to fight with her. But I don't want fight her now. Because wetin they call her, Monekia, she's working very hard, doing all her best. Monekia no fit sleep yesterday o. You know, she no fit sleep yesterday. Make I your block this one, see this one. He say, "Yes, take care." Wait, make I your block her. She no fit sleep yesterday. Wait, make I block one person, I dey come. Make I your block one person. He can pay wey be say you yourself, I just write all your hate finish. Then you block you with your hate. He can pay. You just suffer, just comment finish your hatred. Dem just block you with your hatred. Beautiful Esther. Thank you. Mwah. Love you. You understand, so my lovely people? So, Rita, I'm telling you. Rita, I'm telling you, my sister. Ima wu we de ba me mi gu oge. Atuari video we bi agu oge wudo. Oge lolo, comot body, my sister. Comot body for oge lolo now. Comot body. Because mami ko panu wa ve lolo akuve na no se oge lolo oge Monica ve social media nya ya zage ya wa. I'm telling you the truth. Comot body. De te mi no gu ve uno. Ya we. Ude pichi Germany. Iyetin. You understand? Iyetin. Iyetin. Because e Monica oma vie na son. We ma vege video no. Oma vie is working so hard, doing all her best. He wan come still do video that yesterday night. Come lie for inside the video wey he do. He come lie for the video wey he do say na you first go arrest Papa Frank. Monica see the truth o, he come dey bend am. No be Frank first talk say he dey look for your papa address, say that time Frank dey still dey with them. Say who know Mama Rita, Papa Rita address. Say he go give the person 500. He say he go give the person 500 euro. Frank come dey look for Rita mama and him papa house. Na Rita come act fast. Come go arrest Frank Victor. Two of them, they are best of friend now. But you go sit down. Una dey hear me so? You go sit down. Mama. Eh? You go sit down, my people. You go sit down, my lovely people. No be juju be that. You go sit down. Dey lie. You want to dey talk that video. Instead of you to talk say na the star wey dem give me, na you dey cry put. Instead of you to talk say na the star wey dem give me, na you dey cry put. You come dey change the matter. Hey, why me not come out that time? Why I go come out that time? Wey be say una send Frank Victor make e dey saga me, dey insult me, una dey happy, una dey give Frank Victor star. Una don forget. Una don forget. Molekia we lolekia no unta no re social media. Avu unta. You understand me so? Why e come be say the time wey dem go arrest Papa Rita and him mama for house, I see am say e no good now, e kick against am. If to say na Rita, na FSC come talk am for social media say who know where Ojo Lovet papa and him mama grave dey, say him go pay 500 euro. If the person go bring papa and mama Ojo Lovet grave come, say he go pay 500 euro. Na that one, that for still talk say Rita, emi no go allow me o. Onion man, we wa gu ya avigo. Emi no sunu we ewe bona, wa gu ya ata gu gwa lo gwa e. As Ketekia say dey look for my house that day now. E Ketekia nu pono yari e Nigeria, o mi wa o kha e. O mi o wi me to kha e. Una dey hear me so? Thank you for the star. God go bless you. Kete, Lolekia, Monekia we Lolekia, wana wa to ye. If to say na wetin Rita do, you think say me for come out? I for even come and come talk say, ah, Rita, na good for you o. Rita, na good for you o. Why you go dey do that kind thing? Why you go dey look for person mama house? I for come and come do am, talk am. I for come. So I see am say Rita no really do mugu loss every anything because of you. Please, you come this side. You don still go there now. Na because of you and I do everything wey e do. Because of you. And e come go Nigeria, na God wan punish am. E go arrest innocent grandmother and grandfather. The viewer e no get. The monetization wey come dey talk say monetization na your mate. They come remove the monetization. They come drop the monetization. They come drop am. They come drop the monetization. You understand? No, Monica, why you dey lie? If you dey lie, I go dey debunk your lie o. So I no be the time wey I no get time for Facebook. I don get time, full time job for me now. If na 1 o'clock you take do video lie, I go come. Don't worry, Lolo go do you the same, Rita. You understand? Make una no insult Rita for here. I don't know whether una dey hear me so. Any bad comment, you are out of here. Why you dey lie, Loleke and Monekia? Why una dey lie? Why una be evil like this? Who say I say dey talk yesterday, dem go think say na true you just talk o. So far to just talk say na because of say the star wey dem give me, e come still lie. E come still lie put inside. Me dey buy me that social media now. Many people know me say this social media say I no dey join bad thing. Many people know me say this social media, me dey buy me down. Odema Taimuja, you right from time. If na lie na I talk, make you come talk say Esther, you lie. Abi una no see am, my people, wey Frank Victor dey support dem that time. Wey Frank Victor and Ivie Rubber Pit Toilet, dem be best of friends. Una remember? Dem come dey give am stars, dey give am everything. Una remember? This life, nothing wey go up wey no dey come down. Wey Frank Victor dey beat me, dey bully me and my husband, dey do everything. That time, Monica come dey happy. But now, Frank Victor come see with him eye say the evil on social media, the devil on social media, na you wey you be this Monica, Ivie Rubber, wetin dem call am, Lolekia, na una be the devil. No be the table come change, una dey cry. But wey dem dey do me, una make me go viral, dey give me the name wey no be my own. E come dey sweet una for body na. This matter now wey Lolekia just still buy for here now. Oh, me la lo bo. You wan la lo? You wan la lo? Wa pe ohun down. So my sister Rita, head down me gangan. Do your thing. Why me I do my thing? Ohwo begbe me. Oru wọn pa no ta ma me gbe ye gbe bo. O da fun mi. We o e ko ga ve vun me ni. Ito bo me e we la wa. E mi bully okpa nu wa ri ni me. Nu wa o, e depression o, e drink o, na today, na the same old those story na dey repeat. People wey dey watch me, dem know say I hold my ground. And they love me for holding my ground. The love I'm getting now is better than the time I was with evil people like Lolekia. Genuine lovers. Now, know how many followers wey I don get? Because they know that this is what I supposed to do, stand on my own, do my things. Any video wey I want to put, I go to put. That is how social media works. No be say before, they don do their own finish. They come tell me, they come dey send people, "Call Esther, call Esther." Do you know how many people see calls now? See calls, see calls, see calls. But ati eme ba na iwi ne loto a, iwe mi ni wa, because wa o ni la wa. No wo wa ma, no wo me ma. No we no go me ma me, ogwe ebe Emmanuel o, Irina o. No we no go me ma, ogwe ebe Emmanuel ba son, ebe Emmanuel ba va. Ebe Emmanuel ba son, ebe Emmanuel ba va. Yes. Mo tai. Ebo ede. Why are you bitter about Monica? She steal from. Yeah, she stole from me. She steal my audio, use it to do pay show, use it to go viral, use it to bully me. Have I ever done pay show for a year before? No. Thank God say you ask me good question. I give you good answer. Monica almost break my marriage. E no work. E no still writing today. I go dey live video, go dey insult yourself. Any video wey I do, now you go go that side, go go dey analyze and dey lie put. Eh? Awege bo, awege father. For a long time, I never still watch am. I know say this matter so because e don try so hard there. E dey here dey watch me since the comment. You know now. You understand? So, if e no come for me, really, I no dey come for am. Why I dey put in name? She know wetin she do me. She know. She know. She know. No be the Odion Lover Mugu lost. Wey say no go ever forgive Monica. No be two of them dey play today. This is what I was saying in the front. Say, we be sisters. By Igbelegbe, by my way dey via yana awe vegeni. By way dey via yana awe. You understand? Make una rest. Na him Mugu lost. Mugu lost say na arrow. Na him throw. Your arrow don return back to you o. Your arrow don return back to you o. Your arrow don return back to you, Mugu lost. Because where your arrow for work be say, Mugu lost. I just block one person now. I just block her. I go finish on her fake account today. Tomorrow now go open another one again. He pay that one well well. He say, "Esther, you no sabi go do saga enter house," because he expect make I come insult Rita. I will never insult Rita. Me and Rita, we go join and take punch Lolekia. No, Monekia. Me, I go dey punch Lolekia and Monekia. Make I not tie, make I remove this thing. I no fit go kill myself, I beg. Yet ya gbegbe me wa ge. E get una too tight, tight, too tight. You understand? I no sabi do saga, leave am. People wey wan hear me, they don hear me. People wey wan hear me, they don hear me o. E still reach 1 hour now, I take tire. Ah, amen. See my belle. Na show na. Amen. Normally, see my belle be. I don tire o. Eti agbegbe mẹ́wàá. I don remove am. Ah. Amen. See the girdle wey I use. Igiyan ne do ya bu me kun temi. I think only when I dey go working now I dey wear this one, no dey wear am again. Anything wey you write, if you insult me, I go block you. I no dey join anybody o, God forbid. Anybody wey insult me here, a rubbish worker, and I'm going to block you. I go block all Atuari fake accounts. I go block all Monica fake account finish. I don block reach like 10 just now. And Lolikia fake account. I go block all of them finish. I go block all. Oh, Saluba. My body, my belle come dey hurt me. Na suffer remove am o. You understand? So, my lovely people, I really appreciate you guys. Thank you so much for your support. Please, make una dey support me. Wala wo wo. I don dey the right lane, okay? I will never, before this social media, if any matter dey ground, go talk put. Joining anybody, no. Especially people wey insult me. But they no be rare now. You understand? Yeah, I be steady. Na the only way for this social media. Na the only way. Na the only way o, my lovers. So, Esther, stay your own. No dey join anybody, dey beat anybody. Your own. Rita is the queen of saga. You understand? So, my lovely people, that is it. That is it, my lovely people. So, that is it o. E like una talk anything. Wetin they call am? Lolikia try so hard to do make me and Rita quarrel. Try, try all your best. You no go fit quarrel because Rita no get the kind dull brain wey Lolikia get. Lolikia no get sense. And because of that sense wey no get, is going to go back to the pit where it belongs to. My lovers, una dey hear me so? Because of say Lolikia no get sense, is going to go back to the pit where it belongs to. You understand? Una dey hear me so, my lovely people? So he's going to go back to the pit, to pit don belongs to. Because we o your zuo, o kongbe. Èmi no ma sa do na ta go dey bully my own mother. No, Lolikia, eh? Lolikia no get sense. Ogun ogbe ya ba je everything. You understand? Ogun ogbe ya like this. You understand? Ogun ogbe ya like this. Ogun ohian gbe ya dignity ge Lolikia. Because this matter no reach where Lolikia go bully my mother. E no reach. Na just to say, Esther, carry phone. Ogun ogbera gbiju e. Agbe o, igo no bi me na emu. We jo boka no zuo. Iwa ni me go ni fail ni. Iye phone. Wana ne Facebook e do me well na. Why do I phone me no why? He very useless human being, anyhow person. Anyhow human being. Wetin no your reach? Wetin no your reach to even if normal sata come dey phone, come dey tell me, when he ate gbewa, go on gbera gbeju e Lolikia. Iju a de gbe wo we emi no jeni, emi re no jeni, kera kiju go on gbele ya you within. Oh, gbogbo ya mu we bai. Wetin no reach, my people? A normal sata, women why? Women why? Isen why? Gene, ero werere. Monica know where you are a student. According to you, where who were a student in Monica? A Monica who you're a student where? Am I here no in my wife? My baby who, because two of una head not correct because wetin no reach to quarrel put. You dey also saga wey you want to follow everywhere. Dey carry quarrel, dey carry this one, dey beat this one, dey do this one. You dey find me trouble. Thank you for the stars. Thank you so much. Love you too. Thank you, Monica. Thank you so much. I love you too. Parents, make we dey learn how to dey teach our children how to talk, how to behave. I go agwa no logo be. I landlord le kiapo for where e dey so. I go agwa no logo be. I even na ya tell me here. I even ezu agaro veri na. Wa junu tai. Wa junu ta fo. Atuari o, go and confess your sin to God. If not, you understand? You understand? Even if Rita talk anything, no problem. Leave her. Leave her. Why it is here, Zoni Maverita? If she do video wey I no like, I'll still come my platform, come still do am. But I first watch the video. You understand? Now dey hear me so, my lovely people. Na those days, that person go use una comments, take go dey offend who e not supposed to offend. I no fit use una comment take offend anybody again. Awa, awa. You understand? I no fit use una comment take offend anybody again. You understand? Go and hear Rita is saying she's live. You understand? You understand me? My lovely people. You understand me? Aigwa agwa no logo be. Aigwa agwa no logo be. Osi lo le kia fi no jinana. Ebo ya fefe no wa gbe na gbon, wa ye ya fefe, wa ye ya ya hin ogi ya we. You understand? Wa ye ya ya hin, wa ye ya ya hin ogi ya we. Wa ye ya hin ogi ya we no get, they no reach there. And now you no be anything. Na you the whole community do burial for your papa. Na Precious Meg, na I buy cow for your mama. Na another person, your papa burial. Another person na carry musician for your papa. Facebook na donate money wey you take buy ticket go Nigeria. Wetin you come dey form for? Me, I dey ask you. If you complete 30 minutes, I'll rest. 1 hour, 30 minutes, I'll rest. You understand? I'll still come back later. No, wetin you come dey form for? You come dey form for? You wey Facebook community donate money for take go do your burial. Person wey dey form like e not supposed to dey collect community fund. Eh? My people, abi how una see this matter? E good. E good, my lovely people. Eh? Ikenana temata, Ewuyo, can you imagine, lol, Anu Ajose, no level. She no your girl, church rat, tiny. Eme level pa. Eme level pa. Eme level pa. Any bad comment, I will block you. Block you when you have a yavudo. Are Kenyana bully ma vudo. Are tasi me ya ya we mina ra vudo. Me igeni me gbeda vani. Go join the moon, I dey drink Merida for that side. Meanwhile, me o dey glinter. I go dey eat salad, take dey freshen my skin, dey use am dey enjoy myself. Dey use am dey freshen up myself. Good afternoon, Jennifer. How are you? Good afternoon, my love. Mwah. Good afternoon, everybody. You understand? So, eh? I will give you echo. How e dey do you now, Monikia, Lolekia? Two of una say lie lie. Why ne wa we no ma be? Abeg go to Salopa kia mi why? Ye ne mani ma ebe he, eri okin aje no wa ba so, eri okin aje no wa ba fa. Because una wickedness is beyond imagination. Can you imagine? Monica no fit sleep yesterday. Almighty, Almighty. Wow, good. That is good to hear, my sister. As you can see, I'm fine too. I'm doing great. You understand? So, my lovely people, God go bless una. Thank you all so much. God go bless una for supporting me, for telling me, Esther, stand your ground, stand your ground, stand your ground, stand your ground, which I did, and I know I'm going to stand my ground. No any fake caller go come call me for inside inbox. Come dey beg me, rest na. If you no dey do saga, you no wan do saga. Eh? Caller wey dey send come tell me. Then me ebe here myself in social media. Even waka wo before, una work last year. Yeah, na it e work. Na no, no, na no dey understand something. Inungwa wo before no work nuwa. A year na e work na. So my lovely people, thank you all so much. God bless you. Thank you for watching. I will see you, Bonuwari. Everybody watching, sharing the video. God will continue to bless you all in Jesus' name. I'm not taking your love and your support for granted. I really do appreciate every one of you. Muna no worry. For those of una wey go see the video wey I do yesterday, una see me say I dey emotional. We are human. You can be emotional at any time. Doesn't mean say I dey feel bad o. I no happy o. I no, I dey very happy. No see, no be person wey dey happy dey do sports. No be person wey dey happy, no be him dey shine. No be person wey, na person wey dey okay na, na dey do sport. If you no dey okay, you no fit do sport to get your body back. So that is just the truth. Just that I be that kind person wey be say if I dey emotional, tears dey quick come out from my eye. Even sef, if I dey watch movie, my children know me. If I just see something, oh, thank you for the stars. Thank you so much. God bless you. Thank you. God bless you. Thank you so much for the star. I be person wey dey very emotional. If I dey watch some things since, Obasi, thank you so much, Obasi. You understand? Thank you so much for the star. 200 star. Thank you so much. I appreciate it. If I dey watch movie, I dey watch movie, I dey cry. I dey cry. If I dey watch all these Facebook people, I see all those people wey dey suffer, I dey cry, I go dey give them money. Dey transfer money. Then my husband come carry e account comot for my phone. He come go put am for you. He say, "Ah, this your pity mind. So na so you give them all of your money finish. You no come say take eat or give your children." My husband, na come because people wey know me, I know say I be giver. Even both this juice box and everything, I no dey stingy. I no dey greedy. I dey live, let other people lead. But people like us, we dey always dey meet bad people along the line because of our happiness, the good vibes wey we get. They dey wan bring us down. They go come turn you to wetin you no be. Me, I be no dey talk o. I no get power. But life, what life give you, you have to take it. Anything wey life give you, life give you, take it and use it very well. You understand? So that emotional wey I go yesterday, I'm fine, I'm okay, I'm doing great. My kids are here, we are doing good, we are doing well, we are doing fine. The weather not good today. I be talk say we go go picnic for near river there because they don start holiday, but the weather dey very bad today. So if you get nice weather, I dey carry una along. You understand? All I have is my children, my husband. You understand? I don't have anything wey dey give me stress, nothing, nothing. You understand? Now this my husband, eyan te oni ami eme esun, they try, try, try. But God no gree. Because God know my heart, know everything. Say this social media can build you, can also destroy you. But God never allow it to destroy me. Ah, na today they start to dey bully person. Na today they start to dey talk about a bad person. You never see pikin wey dey inside belle, they no dey talk about pikin wey dey inside belle. They say, "Ah, see how mama belle your be." You no see mama belle. Im mama belle small o. You sure say pikin dey inside? You sure say they don dey gossip? No talk of say human being. So my people, don't feel bad about the things I shared yesterday. I know it's personal thing, but at times, if the world push you, you have to also let those who really have a good mind towards you, you have to let them, if they can support you with prayer or anything, if they can be a way of help or whatever. You understand? So that is why. So those that truly love me, that call me genuine calling, thank you. Those that call me because they want me to go inside this vibe wey I get, so they want make I go hide inside. I say thank you because this time e no work again. E no work. E no work. You understand? Na God na dey give everything. You wey you talk o, you no talk o, no be you dey give anything o, na God, Jesus, na dey run everything for this life for person. God's time is the best. And I'm waiting for that God's time, okay? You yourself, I don't know what you dey go through. No worry, God's time is the best. Keep on pushing, don't give up. Na person wey don kpeme, na dey leave everything. As far as say you never kpeme, where there is life, there is hope. Still keep on pushing, be trying, keep on trying anything at all wey you dey look for. Because na only who don kpeme na dey rest. But who never kpeme, still keep on trying, doing your best. Do all you could, but don't let anybody bring you down. Don't let anybody body shame you. Don't let anybody collect what belongs to you. Don't let anybody use trick for you. Don't let anybody, you understand? Be yourself. Love yourself so much. Remember, love yourself before you can even transfer the love to your husband. Because if you love yourself so much, the man see that you love yourself so much, he will over love you times two the way you love yourself, because he know that you love yourself so much. That is what I will beg all women. Love yourself. Don't listen to haters. What haters are saying is not important. Na you important, na slay. Anyhow wey you dey, slay, my sister. You understand? So thank you. I'll see you guys later. I really appreciate you guys' support. Bye bye. Love you. Bye.